Poudrerie, en voilà un nom léger qui virevolte et qui tourbillonne, et en même temps qui évoque une langue un peu ancienne qui se rappelle les habitudes du passé. Cette fin de mot en -erie, elle n'est plus si usuelle parmi les mots qu'on fabrique de nos jours. Et donc on ne sera pas surpris en apprenant que le mot nous vient du Québec, qui renoue volontiers avec ce français de jadis, en l'adaptant à la vie qui l'entoure et qui le glace une partie de l'année. La poudrerie, c'est cette neige qui est tombée au sol mais que le vent peut soulever et raviver comme un feu follet d'hiver. C'est une neige subtile qui accompagne le promeneur. Et la poudrerie, en fait, c'est l'inverse de la slush, qui est plus urbaine, plus lourde, plus grasse, plus sale. La slush, en fait, c'est de la neige mêlée d'eau, c'est de la gadoue qui glisse, qui colle aux chaussures. Souvent, c'est de la neige qu'on a fait fondre avec du sel pour ne pas empêcher la circulation. Et on voit bien que la neige a des textures et des apparences bien différentes et que les pays du froid doivent trouver un nom pour chacune. La poudrerie, ce n'est pas non plus la poudreuse. Ah, voilà un mot qu'on utilise aussi en France et en Suisse pour désigner cette neige vierge, non damée, où le skieur s'aventure sans être trop sûr de ses appuis. Mais la poudrerie, ça évoque bien sûr la poudre, c'est-à-dire une substance fine qui flirte toujours entre le concret et l'immatériel. La poudre d'escampette, la poudre de perlimpinpin, la poudre à canon partagent avec la poudrerie cette instabilité rêveuse et légèrement inquiétante.